Oke teman-teman, kali ini kita akan membahas tentang mobil Daihatsu Xenia LI 1000 cc. Oke, ini adalah Xenia LI 1000 cc yang tahun 2004 ya, yang paling lama, tipe deluxe. Jadi untuk tampilan depannya dimulai dari grillnya itu chrome di atas emblem, bawahnya itu full plastik sampai ke bawah itu dua. Jadi lalu untuk lampunya sama. Dari tahun 2004 sampai dengan 2011 sebelum facelift yang generasi kedua itu lampunya seperti ini. Untuk garisnya itu hanya tambahan. Lalu kita pergi ke bumper. Nah, untuk bumpernya ini ada dua. Untuk yang generasi pertama ini ada dua versi. Yang pertama itu yang 2004 sampai 2006 pertengahan ke belakang itu yang belum VVT-i, bumpernya seperti ini. Jadi lubang tengahnya itu panjang ya. Nah, bedanya itu dengan VVT-i, dia itu untuk yang VVT-i lubangnya itu lebih kecil. Jadi pisahnya itu lubangnya itu hanya di dekat fog lamp kiri kanan. Nah, untuk bagian ruang mesin yang perlu kita cek, yang pertama adalah sebenarnya di paling depan ya, di bagian belakang fender besinya. Nah, besinya itu kita lihat dari ujung ke ujung, dari ujung atas. Nah itu kita cek bautnya, ada yang miss nggak, ada yang meleset atau nggak. Jadi untuk menilai bahwa mobil ini pernah ada riwayat crash, accident atau enggak. Jadi kita cara mengeceknya seperti itu. Sampai ke bagian lampu ya. Nah itu lubang-lubangnya itu bautnya itu pas atau tidak. Sampai ke tengah ada, sampai ke tengah. Nah ini ada bekas repair atau enggak, ada bekas kenteng atau bekas diketok. Itu biasanya meskipun di repair agak sedikit kelihatan agak gelombang atau gimana kalau habis dicat ulang. Nah, yang paling penting itu di lubangnya. Sekali lagi di lubangnya. Yang di kiri itu ada dua lubang. Kalau itu presisi, itu berarti yang samping itu aman. Dan untuk yang di tengah itu kalau presisi itu juga masih aman. Nah, untuk radiatornya, kita masuk ke radiator. Yang asli itu ada tulisannya Denso. Nah, dan itu bahannya kayak cor gitu ya. Biasanya kalau bocor orang tuh gampangnya kalau cari murah diganti atasnya aja. Jadi diganti dengan kuningan biasanya, karena nggak bisa ganti dengan cor-coran kayak gini. Misalnya ganti full dari sama radiatornya. Untuk bagian speedometer yang versi 2004 ini yang keluar awal, yang LI itu belum ada RPM. Beda dengan 2005 sampai 2011. Untuk 2004 ini yang belum RPM, dia
berarti belum power steering. Jadi setirnya masih berat. Nah, kita acuannya di speedo ya. Kalau speedonya itu belum RPM, berarti dia belum power steering. Kalau dia udah power steering, bisa dipastikan itu power steeringnya aftermarket atau tambahan, dia orangnya beli sendiri. Jadi bukan bawa. Nah, untuk bagian belakang, bagian dalam ya, yang perlu dicek itu sama kayak yang tadi, semuanya seluruhnya itu untuk bagian di bagian dalam yang paling luar itu kita cek semua di bodi sampingnya, di bodi dalamnya itu ada bekas repair atau enggak. Lalu kita cek ke kaki-kaki, dia itu masih normal atau enggak. Kita rasain setirnya itu masih direct atau enggak, atau udah ada speleng, dia lari-lari sendiri, kita lepas dia belok-belok sendiri atau enggak. Untuk cek kaki-kakinya kita coba di jalan yang agak jelek. Coba kita cari jalan yang agak jelek. Nah, ini ada tanjak, ada ini. Nah, kita coba ada bunyi aneh atau enggak.